When as of yesterday, January 28, 2026, in my iti taga regional office iti DOHCHD1 Daman Anafe tapnon umeda i-assess dito facility tayo no makapasa tayo lang iti animal bite treatment center. So adamot digiti kinit-kita da policies, trainings, na-train tayo kadbak da iti PHN tayo. Ano kasano iti panang manage iti animal bite iti cases iti rabies. Dito ili ti sarat doktor kumusta nga ni iti kaso iti iti makagkagat iti aso. Ado digiti makagkagat iti aso, iti pusan nga incidents tayo ngan kasi ti Apo Dios awan met iti cases tayo nga tay mortality kuma iti rabies. So napintas deto ita adan as asideg nga pagpabakunaan dan nga han nga agbiyahe iti lawag digiti kakailyan tayon ket syempre dakkel nga tulong detoy at deti panagplete da isupay nga usarendan nga no may da ditoy Okay. Dok, so kayo nasa, well, digiti laking residente tayo dito ili ti sarat, kung mabalintay ka digiti, agapo iti sa bali nga ili, doktor. ti priority tayo syempre digiti kakailyan tayo iti ili nga sarat ngem no adda digiti kailangan mat ititulong aglalalo na digiti indigent nga from other municipality siguro hante mat nga sarado ti ridaw tayo tapno no makatulog iti pasyente. So that agamak doktor, ada kan digiti supply tayo, ti anti-rabies vaccine. Kompleto tayon apo.